ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯗꯦꯕꯤꯗ ꯑꯉꯣꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯅꯥꯟꯊꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯐꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯩꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ 3-4 ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯦꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯛ ꯈꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯎꯋꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯩ꯫ ꯐꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯍꯤꯞꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯔꯥꯛ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯎꯏꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ"꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ"꯫ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ,
sigi thabak-sidi aingonda khara luna thoe maram asina ai nangonda maiba ama take magi manakta chatlu mahakna nangi mating ase soidana pangbirakani maiba duki mamingna wetomba kaubani aikhoi hek thangnana leiba khun asidagini asumna lemba amsu mahaki mama ado mayumda halae haujikti lemba magi mamanaba anituna thabak chatnabagidamak hobala e mahaksu ngasi tangdi chatlurage khanduna thabak suba ado amuk lai thabak suna suna lembana maibaduna hairak pawari sing ado thoibaga thanelgadasu khanghalami lembana hayengdi aikhoi ahum thabak amata chatluse thoibana kai thabak no lemba maiba tomba haibado adugi manaktane thanilna amuk hera adugi maibadudi aikhoina thabak suriba sigi khun asidane yamna fawu maibane mayamnasu asum hainabane ado mahaki mayumbudi khangdine lembana aswaidagi ahal amada hekta hanglaga loire kaino asumna makhoi wari sanari ngaidane tanja aduda makhoina thabak suriba yumbudugi ahal oiraba mapa ado thoglaki yumbudugi mapaduna kanano na he nakoina hainaridubo tanja aduda thanilna khura sigi khunjida maiba tomba kouba ama leibado adugi lefamdo khura khangbibra adudagi yumbudugi mapaduna maiba tomba adugi yum ado tai makhoi ahumsu ngasidi thabak ado loisilami makhoi ahum halae numidangi chak charaba matung lemba magi mamaga wari kaya ama sanaringai talak adudani ikhang khangauduna lembagi ka aduda kanagumba mi amana thong kanna lonsin khibadawna ahoba makhol ama tarai makhol ado tabadani lemba magi ka tamna chinchinduna yengi adupu kana shulaibudi udi mahaki kagi thong adusu adum hangduna lerami tawriba sing ado ubada lembagi mamadi ngarang thengnakiba aduga masa ado pakhatpana thak niklami asumna mama macha ado ahing aduma pothanabgidamak makhoi kada changnarami adubu lembadi ahing ado tumba yaramde mangonda thokiba thengnariba mayam aduna tumthaba yaramde mahaki mamasu makna thengnakiba mahang ukiba saktamsing ado ningsingduna adumak leiri adubu warising adudi mahaki machanupada tamthoklamde somduna lembado karigumba tumtharurabadi kari thoglakpa kari tarakpa adu khallubada masa ado akiba kaya abasu loinarami sumna ahing ado wakhal kaya ama khanduna lembado tumthaba yaramde adubu mahaki mama adudi khanna asum uithakibana tumkhirami nongalaba matung lemba thoiba thanil thabak sufamda ngyak changlamlaga ngasidi makhoi thabak aruba ama chattaba yadri haiduna makhoigi thabak suba ado ngasidi potharage hairamlaga maiba tomba adugi mayum tamna lai maiba adugi yum ado khungi chidai oirapna lei yam ahan oiraba nupa ama shumhangda famduna lerami makhoi ahumna changsinduna ipu karigumba amta hangjage ibango kari tanaseba thanilna ipu aigi imanaba marum ase masase khara nungaitaba aduda maiba tombada yenghanjage haduna laksabane maiba tomba haisibu laibikibra ahal oraba hanuba aduna ibungo isamakne maiba tomba haibado famu thariba mora asida haiduna waring kaya ama sanarami haiduna waring hak sanaraba matung lembada thokiba thokdoksing adusu amata chithaduna lirami maiba tombana ibungo adudi nangonda leiba khudop ado aingonda pirau lembana khudop ado puthoktuna pirami maibaduna khudop ado pairaga machinda kari no shonduna mamit ado amu ushelli maiba adugi mamai ado humang karai maiba aduna ibungo sigi khudop ase achamba khudop nate makhoina ahanba yengkiba maiba aduna hairakpa waisingdo aduga chapmanana maiba tomsu hairaklami adugi matung maiba tombana imungda changkhre ngihaki matungda
charik ama paiduna tholai ngahaki matungda angauba langna fajaraba charik ama paiduna tholai charik ado wa amta haidana lembagi mangaksam aduda season birami maiba aduna karigumba nangna kudop adugi mapudugi maramda khara khanglaba matamda aiga amu unasi adubu tunamak khangnaba hotnaw haiba asida nangna karigumba thausadrabadi nangonda thawai aduna aki akhang kaya lepa leitana pirakpasu yai adubu aina nangonda piriba charik aduna khara makhaidi kakthok pigani adubu nangna kawroidabadi charik ado kaidonungda sumtha thadokanu lembasu maiba aduna haiba wasingda mangak nomduna adumak tari maiba tombagi yum adudagi thoklai lambida lembana wa ngangdana tumina sum chatpa aduda thoibana lemba kaigi warino aikhoisu nangi mating pangani asi hairaga makhoi ahum mayum tamna wari kaya ama sanaduna halai mayum yorabada lemba ado maiba aduna hairakpa khudingmakto mamada tami lembagi mamadi wahaising adu taraba matungda hanadagi hena pakhatpa kaya amasu poklammi kaigidamak asigumba awaba se thingnaribano haiduna lemba ado masa matomta nungaitaba kaya amasu poksaribani adubu mana hena waribadi matau karamna khudop adugi mapu ado thigani haiba asini mathangi numitni lemba thoiba thanil makhoi ohum thabak suna wari kaya amasu sanarami matau kamdawna khudop adugi mapu thigani adubu waroi sindi purakpa ngamde asum numit nini homni sukre adubu khudop adugi langla langjin amata phau khangbadi ngamlamde nomgi numitni lemba thabak suba halaklaga makhoigi pukri macha aduda makhong mukhuto hamduna leiringaidine numitto nongthi nongmangi nungsichu liri silibane lemba hoigi pukri adugi mapanda gulmohar pambi ama hauba adudani masamana pharabi nupi amana lembabu yam sauna yengliba ado adubu mahakna yengliba ado lembanadi ubanate lembasu magi makhumukut hamliba ado thuna loisile adudagi mana yumlomda hallagi haiduna othorako matamdane gulmohor pambi adugi maromda kanano khangdaba amana chenkibagum mami shami oina urami lemba masada jingnaba khara fauri lemba khonglai thuna prap lakpa matamda khangaudana magi mamangmaktada hingtana pungtai rabi nupi amagi saktamni gulmohor adugi marumdagi tapna toglai phibam adu ubada lemba khangprek khangna longna tai tanja adadane nongsu khak launa churai lemba turambadagi tapna hogotlaga yengrubadadi kasai ukhiba saktam ado amuk leiramdre lemba ngayaktangdi koyek yengduna lei yam thuna mayum tamna chensilai mahaki kada changduna firol honglaga mamada wari pumpa ado tamlammi hojikti makhoiju karino upai ama tawduna kudop adugi mapu ase thirase haiduna wari kaya amasu sanarami mama machado chak chathoklaba matung tumnabagidamak makhoi kada changnakre lembasu magi kada changai lemba magi famungda hipna wakhal kaya ama khalami asum wakan khanna lemba tumthakiba khangawdre fana koina tumtharoba matung khangaudana mamit ado khangsing singai mahakna mit chingakpa matam atudani makhoigi kagi thongjau ado kanagumba amana taha thong ado thinduna leirami lembasu tapna thoklai mama hongthokidi khanjabani adubu mahak khonjel thokpudi ngamlamde mahaki mama adudi famung aduda ningaidana tumduna leiri lemba kari khalurabanu khangde mahak mapanda khangthok thokningba ama faurei thong ado tapna hangdorei adubu thongjin mapan adudadi kanashu leibu uramde lemba koyeng yengi thabalnaga fabana nongalamdai shu oibana
Sumang aduda kanagumba ama leptuna layriba ado lemba urei saktam adu ubada lemba koktagina ton fauba tu chungkiba khangaude lemba munni yengsili adubu lepliba saktam ado nupi gi sakpamne amuba fane ama thabak yauna jingkhatuna setli masham adusu ikoi khoina mamanglomda thadaduna leiribane matam aduda nupi adugi makut ado thangat laga lemba tamna makut ado khatuna kaurei lembasu haujikti tarang amada chatlabane thong ado tapna hangdoktuna nupi aduna leiriba mafum ado tamna tapna thoglai wari asigi ani suba saru matang asida loijare mathangi numita ahum suba saru mayam punna ngaiminasi wari asigi iroinena mayamna nungsibiduna channel asibu subscribe tawbiramu video asibu share tawbiyu amasung mayamni mot comment da haibiramu